Kanka yukarıda başladı. Başladı arkadaşlar. Başladı. Aa, Ama dur. ne oldu? Ya Sınav o ya bir şey yapalım. Abi duramıyorum. Arkadaşlar. Hello. Gel kız buraya. Doğaçlama araştırmaları 24 Ekim'de saat 20.30'da tabii ki nerede? Apartman sahnede. Başka nerede olabilir ki? Biletini aldı. Hepiniz. Biletin odada var. Mobilette de olur. Mobilette var. Google'a yazın Google'a. Arayan bulur yani. Aynen. Gelmek isteyen gelir. Hepinizi Bekliyoruz. Siz bu ekibe bakmayın. İyi izleyin. Allah Allah.